גוט מארגן. Hello, and welcome back to the channel. מיין נאמען איז וויגי, און איך מאך live videos. Mostly אויף אידיש. פאר מען פאנגט אן די היינטיגע video, please consider liking, sharing און subscribing, ווייל ס'העלפט מיך און די channel ארויס tremendously. אויכעט, אויב דו קענסט ווערן א channel member, that would be greatly appreciated. It goes such a long way. It sure does. און אויך איך האב גע pin ט דא מיין comment. דאס איז מיין Amazon affiliate link. אז דו קויפסט איין זאכן אויף Amazon, anyways, אין די next to 24 hours ווען דו click סט די link, דארפסטו actually נישט קויפן דעם product. Anything דו קויפסט אין די next 24 hours, באקום איך א percentage. ס'קאסט דיר גארנישט. It's just a click. So if you don't mind, ס'העלפט ארויס. איך זע היינט האב איך 104 clicks. Just letting you guys know, ס'העלפט ארויס. So please, אז די, uh, you don't mind, be so kind און געב א hit די link. און אויכעט, אויכעט דארף איך זאגן, זייער שטארק, 100%ly, positively. דאס איז נישט, absolutely, נישט קיין financial advice. און ס'איז אויך נישט קיין trading school. קוק עס אן ווי א קינד וואס שפילט Lego אדער ווי אן adult וואס שפילט Lego און ער ווייסט נישט וואס ער טוט. So do not copy trade. דאס איז סתם פאר מיר practice. דאס איז paper money. So please, watch, as they say. די market וועט אוועקנעמען אלעס וואס דו האסט. נישט קיין חילוק וויאזוי דו הייסט אדער וואס דו קענסט געבן א בארג. So please, be careful. Alright. Let's get today's show on the road. Wow. Good morning, Wa. Chaim. Good morning, Chaim. How you been? How you doing? Why? How was your night? How was your day? The sound is not so good. לאמיר שוין קענען. ווען דו זאגסט the sound, מיינסטו פון די mic? מיינסט די music? לאמיר געבן א check אויס דא. The mic test 1 1. ווייס איך נישט. Okay, איך האב יעצט אנגע plug ט די mic נאכאמאל, לאמיך וויסן, וויאזוי sound עס? וויאזוי sound עס? Test 1, 1. מען קען נאר זאגן test 1. נאך אלץ נישט גוט? ווי שטייען מיר אונז דא אויף דער וועלט? Still not good. Hold on. What about now? איך האב ארומגערוקט א ביסל. Maybe it's by you? ניין, איך מיין אז ס'איז איבעראל. Still. Oh my God. כ'האב יעצט איינגעפלאגט אין די צווייטע זייט די mic. אה, איך ווייס פארוואס. Okay. Okay, test one. ענק הערן מיר בעסער יעצט? Now it's better, okay. Alright. ס'אייביג דא עפעס אביסל trouble אינדערפרי sometimes. Technical difficulties. אסאך מאל די קאמפיוטער געט אזא reset certain זאכן, און I'm like, "What are you doing? Why are you resetting? Why are you making it so difficult?" But it's all good. In today's news, India-Pakistan tension escalates. India has launched Operation Sindoor, conducting missile strikes on nine sites in Pakistan and Pakistan administrative Kashmir, targeting terrorist infrastructure. Pakistan claims to have shot down five Indian fighter jets and has initiated retaliatory strikes, resulting in civilian casualties. The situation is led to heightened tensions in the global trade, urging restraint. Zach. Good morning, Zach. Zach is back. It has never been the same. מ'שפילט אן אנדערע game, but Zach is back. אויכעט. In the other news, Real ID enforcement begins in the U.S. travelers. As of today, the U.S. traveler presents a Real ID, so that we a driver's license, or another acceptable form of identification to board domestic flights. די חברה ווילן עס just מאכן שווערער און שווערער צו travel ן. Were you taught English in Monroe or your own? A combination. מ'האט נישט גארנישט עכט אויסגעלערנט אין חדר. But איך האב דאך געהאט א private tutor. Miss Kelly האט זי געהייסן. די חשובע רעבעצן Miss Kelly. זי געווען א public school teacher. But mainly מיין ענגליש קומט פון מער אז איך דארף רעדן. מער רעדן. Gotta keep doing it. ווען איך בין געווען אין New Orleans, האב איך נאר געקענט רעדן ענגליש, because קיינער האט נישט דארט עכט גערעדט אידיש. איז מיין ענגליש געווארן בעסער. אין ליינען happens to be, בין איך נישט גוט אין, נישט ווייל איך בין נישט גוט, just because איך האב קיינמאל נישט אויסגעארבעט יענע muscle פון ליינען. But איך האב גע join ט א book club, און ביי יענע book club דארף מען ליינען. So it forced me צו ליינען. I lived in New Orleans, yes. איך האב געוואוינט בערך א יאר אין New Orleans. ס'איז געווען פאר ארבעט. און whenever איך רעד דערפון, וויל איך זאגן thank you פאר Abe and Sam, פאר מיר געבן די opportunity צו זיין דארטן. What a crazy place it was. Crazy as in good for me. זייער שטארק connected מיט די פלאץ. שטארק הנאה געהאט פון New Orleans. The U.S. Stock futures has risen following the announcement of upcoming trade talks between the U.S. and China. Investors are also waiting for Federal Reserve policies. דער עולם איז א ביסל נישט רואיג וועגן די גאנצע trade war. Shia, Shia, good afternoon, everybody. Good morning. קודם Shia, האסט געזען, ביסט געווארן א member? נעכטן האט איינער געקויפט א membership and you got it. Were you not scared to be jumped in New Orleans? Not really. אויך, איך האב אזא certain lack of sometimes understanding ווען איך בין in a bad neighborhood. און אויך מסתם דער וועג, ווי איך בין געגאנגען אנגעטון. There was nothing to jump. בין נישט געגאנגען מיט קיין שיינע זייגער, בין נישט געגאנגען קיין גרויסע צולייגער. You know what I mean? What is it different in New York? The main difference? קיינער יאגט זיך נישט all the time. In New York איז מען מורא'דיג fast pace at all times. Quick, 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 quick. דארטן איז אלעס מער רואיגער. But if you get into a road rage דארטן, ווייזט מען נישט די פינגער. דארט נעמט מען ארויס guns. It was a normal זאך צו זען shootouts, הערן shootouts. ס'איז funny, מיינע חברים האבן Ring notifications. זיי וואוינען אין Airmont, Pomona. באקומט מען א בער האט געגעסן די garbage. ביי מיר פלעגט זיין carjacking. It used to be fun. אבער איך האב נישט געוואוינט אין די bad neighborhood. איך האב נאר געארבעט אין די badish neighborhood. Who bought it? ס'איז געווען אדער Pinny G, אדער Sally, אדער Brooklyn. איינע פון די דריי. You do come from Monroe. Yes. I sure do. I sure do. איך געדענק, איך האב געארבעט אין Detroit פאר 3, 4 חדשים. A while back. ווען איך בין צוריקגעקומען, האב איך געהאט א, ס'איז געווען עפעס א מעשה מיט א biker gang. One of the most notorious biker gangs דארטן. איך בין געווען צוויי blocks אוועק פון דעם פלאץ. איך האב ניטאמאל געוואוסט. איך האב אזא lack פון, sometimes. It plays in my favor though. איך פלעג ארומוואקן דארט אסאך אין די French Quarter. נישט דווקא אויף די main street, Bourbon Street. Bourbon Street איז נישט אינטערעסאנט. I mean, עס איז אינטערעסאנט אז דו קומסט אהין visit ן איינמאל. But איך האב ארומגעוואקט די גאנצע זאך. You can take yourself out of Monroe, but you can't take Monroe out of yourself. Alright. איך זע עס נישט as a, if that's my lifelong home, obviously. You know? Ba-da-ba-da-ba. איך claim נישט גארנישט צו ארויסנעמען. איך actually רעג מיך אז איך האב נישט מער Monroe אין מיר. מער Hasidism אין מיר. I'm lacking the חוצפה, די חסידישע חוצפה lack איך. Which is not good. But hey, in life you can't sometimes choose. Sometimes it chooses you. Ba-da-da-da-da. Okay, זאג מיר אויפוועקן דא דעם עולם. וואס גייט פאר דא מיט די music? זייער דיר crazy. Let's go. So yeah. נעכטן האב איך actually איינער פון Amazon, זאג איך, איינער פון New Orleans, וועם איך האב געארבעט מיט, האט ארויסגעריטשט. So we were reminiscing, happens to be. געהאט זייער גוטע experiences אין New Orleans. Viggy, I spoke to Zach, the cook, and he's possible looking for Zach. ווילאנג מ'איז aware אז מ'וויל stir the pot, איז מען all good. You know? Because ווען מ'ווייסט נישט, אז מ'stir the pot, זאגט מען, איך? טו דאס? נע. 9 אזייגער. 30 minutes to market open. Good morning, everybody. Hello and welcome. איך האב נאכנישט געhit the like button. What are you doing? Hit the like button. ס'גייט א לאנגע וועג. איך זע נאכנישט subscribe. Come on, sir. What are you doing? Zach, by the way, מ'מוז נישט stir the pot all the time. Don't cry wolf. קוקט נישט אויס ווי עפעס רוקט זיך מיין וועג. ASTT קוקט אויס promising. ברוך הבא בשם פא. דער רבי איז געזונט. דער רבי איז געזונט און שטארק. דער רבי איז געזונט, דער רבי איז געזונט, דער רבי איז געזונט און שטארק. דער רבי איז געזונט, דער רבי איז געזונט, דער רבי CURI. CURI. איז געזונט, דער רבי איז געזונט, דער רבי איז געזונט און שטארק. דער זאל געזונט זיין, אלע חסידים זאלן טאנצן. עס קוקט אויס זייער choppy, CURI. הבא בשמך. דער רבי זאל געזונט זיין, אלע חסידים Zach, how is it being back? Do you feel the freedom? Is there freedom? I'm getting used to behaving. You're growing up, Zach. You're growing up. You're learning how to keep the emotion to thyself. You know what I mean? ווייל מ'feelט a certain way, מיינט נישט, אז מ'דארף עס אויסגעבן פאר אנדערע. Sometimes you have to. But you also have to understand that אנדערע דארפן עס אויך קענען נעמען. מי הוא זה ואיזה הוא. צו וועמען און צו וועמען, לחיי עולמים. איך טראכט, אז איך גיי באקומען א strike anyways, די views, ווייל איך באקום נישט קיין, די views don't really count, ווייל איך הער אויס אנדערע מיני music. At least זאל עס גיין צו א אידישע creator. You know what I mean? Oh. צו וועמען? קוקט נישט אויס ווי עפעס רוקט זיך. CG. Hello and welcome, CG. How you doing? איך האב געזען נעכטן videos פון India און Pakistan. Fleet rockets. People are dying. אונז זעמיר אזוי lucky, אז אונז האבן נישט די part, לעבן אונז. I made a walk yesterday. Nice, CG. Yossi. Good morning, Yossi. How you doing? איך פאר מאכן דאן צופרי מיט VG. CG, זאג מיר, אז נאך די walk האסטו נישט געfeelט בעסער. Huh? We have to be thankful, yes. Being thankful וועקט אויף gratitude, וועקט אויף נישט צו זיין depressed. YG, hello and welcome. What's going on? Viggy watching your plus here, mates. We're training the new generation of כולל יונגעלייט. Vicky Scott. Hello, everybody. Come on. MS. Good morning, MS. Wow, שוין לאנג נישט געזען. I sometimes do a run. It's awesome. Nice. איך בין נישט קיין גרויסער fan פון לויפן. Me personally. So, מיר נעמען walk. And I took out my bike. איך בין semi-retired. Shia. Good morning, Shia. איך קען זאגן, Zach, אז זיי זענען ביי מיר אין כולל. That's funny. You have a lot of people stirring the pot. Listen, מען דארף א גרויסע טאפ, דארף האבן א סאך מענטשן. ווייל מען גייט, די חברה וואס rowing boats, they rowing races. אזוי ווי אויף א canoe, איז דא איין מענטש וואס שטייט אין די front און שרייט, "Row, row." די גאנצע עולם אין די דירה, "Row, row." Do you take walks every day the same time? איך קען נישט יעדן טאג די זעלבע צייט, but איך walk יעדן טאג. So far, in 2025, haven't missed a day of walking 5 miles. Some days איין לאנגע 5 מייל, some days just אפגעהאקט. עס קומט אויס בערך 10,000 steps. So when I wake up in the morning, איך מאך מיין coffee, walk איך אראפ the block. איך בין up to 13, 1300, 1313 steps פאר היינט. Exactly, CG. Mental health. Yes. איך געדענק איין טאג איז געווען negative 4. איך געשטאנען, איך מיין ס'איז negative 15. און איך קוק אן אויף מיין phone און איך טראכט, "How am I getting out of this?" And I was like one foot in front of the other. And that's it. Shia, how you doing? YG, וויפיל לויפסטו? Why are you running? אזוי ווי דער מענטש האט אים געפרעגט, "Why are you gay?" Who says I'm gay? You're gay. Why are you running? We are behaving at the moment. So you please don't stir the pot. You get me? To stir the pot. Zach, מען דארף נישט stir'ן the pot, ווייל מען stir the pot. מען טוט נישט, ווייל מען טוט. א סאך מאל קען א מענטש stir'ן the pot, ווייל ער וויל אנדערע זאכן. He wants to cry out, הייסט עס. א קינד א סאך מאל שרייט ארויס, ווייל just because ער וויל attention, ער וויל א hug. ס'איז נישט קיין negative. Just sometimes you gotta use your inside voice. You know? Use your words. 2 miles in 15 minutes. Nice. Nice. איך האב גע try'ט צו adapt'ן running. Not something I could do. At least the sun is back today. Yes. ס'איז א שטיקל פראבלעם מיט די וועטער. נישט פראבלעם, but ס'מאכט עס the sunshine much better. מענטשן אין Florida וואס האבן beautiful weather all the time get bored. I'm only starting off now. YG, you're doing better than most people. דא מענטשן וואס walk'ן נישט 2 מייל די גאנצע וואך. So good for you. Don't give up. מאך נאר research וויאזוי מען לויפט. You don't want to injure your knees, though. What do you think about the real estate market in Monroe? וואס איז דא צו טראכטן? מען בויט די ביליגסטע, מען charge'ט די מערסטע. There you go. I'm also a בחור אין א דירה אין Judah. Bored. אוי וויי. אוי וויי. So you guys gotta find, ווען איך זאג you got to, מיין איך נישט אין די וועג like ענק דארפן. But you should find something that you like to do. Study something. Study for the future. I don't know what it is, but find a profession וואס דו האסט ליב צו טון, what you think you could do, and start aiming it towards it. 9:10. שרייבט ארויף מיט די pen. מ'זאגט, מ'קען. על אבותיו. על בנים. איין רגע, דארף just אריינלאגן. על אבותיו. דו ביסט דאך מיין טאטע. דו ביסט דאך אונזער קינד. כאפ אן מיין הארץ. Day 2 of asking Viggy to get a piece of PUBG streaming. So איך האב actually נעכטן, אייערנעכטן, נעכטן I think, connected מיין iPad, נישט מיינס, א iPad, און ס'ארבעט. So maybe today at 10, 10:45 I'll play for a half hour. איין board, I'm not playing more than one board. Because איך בין משוגע addicted to the game. And there's always tomorrow. And if I don't make it to tomorrow, then it's irrelevant וויפיל games איך האב געשפילט היינט. Viggy is working hard on it. Yes! Shia, you know. Okay. און usually גייט עס, ווען מען set אויף איין זאך, ארבעט נישט די אנדערע זאך. So, it messes up. But אונז געבן מיר נישט אויף. Which game? PUBG, PUBG. ווייטער, העלף. By the way, די חברה אין די דירות, ענק זאלן וויסן אז ענק זענען אין heaven. Maybe you guys don't see it now, or feel it, but once life, real life kicks in, וועלן ענק זען אז די דירות איז א געווען א שטיקל גן עדן אין דיין לעבן. So now you can take the time to actually try to learn something for future, פאר דיין future. און איך לייג עס נישט מיט א pressure, איך לייג עס מיט א just an awareness, be aware of it. 9:12. I'm gonna move to going to church. If this is where you find happiness, then may Jesus be with you, if you know what I'm saying. זאג, דו גייסט נישט טרעפן happiness anywhere else besides if you work on it internally. אפילו איינער קומט דיר עפעס, אפילו איינער איז שולדיג, אפילו ס'איז יענעמ'ס fault. כ'האב מיך אויסגעלערנט א גרויס lesson ווען כ'האב גענומען מיין motorcycle license. ווען כ'האב גענומען מיין class, האט מיר דער teacher געזאגט, דו קענסט זיין גערעכט מיט דאס לייגן אויף דיין מצבה. Right is not always the goal to be. מען לערנט זיך דאס אויס the hard way and sometimes the easy way. The walk in the morning changed the mood. Yes, I agree, CG. אז דו walk סט ארויס, you air out. כ'האב א זאך אויך, איך try נישט ארויפצוגיין אויף מיין phone before I do my walk. ס'איז א struggle, ווייל איך בין addicted צו מיין phone. The addiction is real. אזוי ווי מ'איז addicted צו alcohol און drugs and all the other things, קען מען זיין addicted צו די phone. דארף מאכן א AA meeting פאר די phone. זאג, ביסט יעצט אנגעקומען צו Israel? You should be delightful. What's happening? וואס איז מיט די? What's with the situation? Why are you on fire? Buy a basic CG, that's exactly what I was thinking this morning. I want to get a phone, the simple phone, וואס איז just פאר phone calls און text messages. I need to get that. Just some classic pot steering. But don't abuse it, Zach. Don't abuse it. Don't do the cry wolf situation. You don't want to do that. Because if you do that, then it loses. די וויאזוי הייסט עס? כ'מיין, קענסט טון וואס דו ווילסט. I'm just saying. Look ahead. Zach, try a mask. Maybe it'll work better for you. Shia. Good one. I have one for $9. וויאזוי מאך איך עס אבער ארבעטן? Meaning, דארף איך אריינלייגן מיין SIM card? א flip phone. איך האב א Verizon flip phone. Da. We gotta do this. איך האב א flip phone. דארף נאר ארויסנעמען מיין SD card און לייגן אין די אנדערע. Okay. We'll work on it. But a phone is such an addiction. It's terrible. און איך זאג יעדעס מאל, "I'm gonna do it, I'm gonna do it," but איך טרעף a million תירוצים. I gotta buy service for $8 a month. ווער האט $8 a month service? די כשר'ע phones? Zach, what's the joke behind כולל אין the beginning? קודם ס'איז נישט קיין joke. It might be humorous, it might be וואס די עולם איז נישט צוגעוואוינט, ווייל א כולל מיינט מען, ווען איך זאג די ווארט כולל מיינט יעדער איינער מען דארף אריינפיטן אין א certain box. די idea פון די כולל איז א buffer, let's put it that way. איינער וואס זיצט און לערנט א גאנצן טאג, ס'איז זייער חשוב, ס'איז זייער גוט, but that doesn't help your mind. קומסט אהיים ביסט אנגעצויגן, ביסט נערוועז. אדער א אינגערמאן וואס ארבעט, מוז נישט דווקא זיין א כולל אינגערמאן. אונז די כולל promote health, walk ן, exercise, פארק נישט די נענטסטע צו די store. זיי aware אז ווען דו מאכסט exercise, דיינע קינדער זעען, ס'העלפט ארויס דיין family, ס' release ט די ריכטיגע dopamines. You get what I'm saying? It's not just פארקן די נענטסטע. I'm waiting for my monthly check. ביסט נאכנישט קיין member, Zach, און דו ווארטסט שוין פאר א check? See what I'm saying? און די reward וואס דו גייסט באקומען פון אונזער כולל איז mentally, אין דיין קאפ. איינער האט מיר געשיקט נעכטן א ווידעא ווי ער איז געגאנגען צו Home Depot, שטאט צו פארקן ווי ער פלעגט פארקן אין די front, פארקט ער סאך ווייטער פון די טיר און ער walk ט אריין אין די store. די benefits are huge. ס' promote walk ן, exercise. איינער וויל לויפן, איינער וויל גיין אין דזשים, איינער וויל גיין אויף א hike. So there's two ways how you can join the כולל. שיקסט אריין א ווידעא וויאזוי דו walk סט or you do activities, אדער די צווייטע שווערסטע זאך, דו שיקסט אריין א quick pack. It's your choice. ביידע זענען accepted. ביידע אויף איינמאל איז אויך accepted. Bro, I'm mentally fried. דאס איז וואס ס'העלפט. ס'דארף just לייגן איין פיס אין front פון די צווייטע. Zach, I'm not selling it. I'm just explaining, האסט געפרעגט. אונז האבן מיר נישט קיין sales people פאר די כולל. It's volunteer only. TOVX האט גענומען א dump. 9:18. 12 מינוט ביז די market עפנט זיך אויף. און Zach, by the way, דו זאגסט, דו ביסט mentally, וויאזוי הייסט דאס, מיד. You gotta snap out of it. Nobody's gonna be there to help you, besides for yourself. אנדערע מענטשן קענען דיר guide ן און געבן א גוט ווארט, און it helps. But you're the one who's going to have to go to war, essentially with yourself. און די מער דו זאגסט עס אז דו ביסט באקאקט, און די מער דו זאגסט אז דו ביסט sad, גייט זיך דיין brain זאגן, "אה, ביסט טאקע sad. Let's keep you sad then. That's what you want." אוי אוי ווער ווער. Again, I'm not telling you what to do or anything. I'm just saying. After. Ba-da-ba-da-ba-da-da-ba-ba-da-ba. Ba-da-ba-da-da-ba, ba-da-ba-da-da-ba. תהילת השם ידבר פי. תהילת השם ידבר פי. השם ידבר פי. פי. תהילת השם ידבר פי. לעולם ועד. If I travel by car, I am a Rumi Schwartz call member. Zach, good one. Not gonna lie, that was a good one. I'm trying to go to the gym. Well, ביסט אין the trying error פון די כולל, I guess. אלעס גוטס. Good freaking morning. How you doing? How you doing? שיין דיר צו זען. How is the sun shining all the way over there, over the sea? זאג, ווען מ'איז אין מיר אין כולל, אין ישיבה דארטן, that don't mean אז ס'איז פאר דיר. Meaning, די כולל איז געמאכט געווארן פאר מענטשן וואס זענען busy with life. Actual life. זיי האבן קינדער, they have to be here, they have to be healthy. You know what I mean? Israel launches airstrikes? ווי? אין Yemen? איך פארשטיי נישט די גאנצע idea פון Yemen, וואס זיי האבן געטראכט. Avi. Avi Vogel. Good morning, good morning. How is Antwerpen? How's it going? 9:22. לאמיר זיין דא straight און נישט גיין אין א zoo. 9:23. Let's all be free. לית מאן. אבי פאקוס פון מנוחה. ס'איז גארנישט דא קיין חסידים, ברידער, okay? Please. יעדער איינער איז דא just to have a good time and to try to push forward the day, to have another successful day in front of us. That's all. 6 minutes to market open. Thank you. Viggy, the amount of members you have in Israel, we should have a Viggy lounge in the airport. Good, Zach. Good one. Welcome to Viggy's Air. Welcome to Viggy's Air. Wherever you sit on the plane, we don't care. All members sit back and chillax. That's what we want. מענטשנ'ס טעג קען זיין hectic. קאפוויי. So דאס איז א פלאץ ווי מען relaxed. מען enjoyed. We're trying to push through the day. ס'קען זיין איינער וואס איז יעצט אין די מירער ישיבה האט נישט די מינע דאגות. Meaning אנדערע מינע דאגות. א אינגערמאן וואס האט צוויי, דריי קינדער און ארבעט שווער, just wants a break. That's what I'm saying, Zach. You're gonna end up there needing a break, so you might as well start now. איך ווייס אז איך זאג גרויסע ווערטער, but you should look into it. און איך מיין נישט דווקא דיך, Zach, נאר דו ביסט the one וואס רעדט. אפילו פאר די אנדערע אין די כולל, אין די ישיבה דארט, אין מיר. Just think about it. מ'טראגט דיך אן א שידוך, מארגן האסטו חתונה. א משפחה מיט קינדער. What are you doing? Shia. Shia, Shia, thank you so much. That's a proper way of saying good morning. דאך, דאך, דאך. דו ביסט אונזער טאטע דאך. Thank you, Shia, so much. Appreciate it. Do you have an affiliate link for a 90-inch screen? Just click the link און נאכדעם קענסטו גיין אויף Amazon. Whatever product you buy, I get a percentage. So please, if you don't mind. Thank you, Shai, for the super chats. Yes. Appreciate it. It goes a long way. Said lift the mood. Who's next? Shia. Get. Appreciate the love, my man. 9:26. מ'וועט זיין געשיקט. 4 minutes אין market open. נישט פארגעסן, דאס איז absolutely, positively, 100%ly. נישט קיין financial advice. איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך טו. קוק עס אן ווי א קינד אדער אן adult וואס שפילט Lego. So please. I have to go learn soon, so come here. Upload myself. Nice. Jack, I'm glad, I'm glad. But ווייס אז ס'איז special, דו האסט א פלאץ וואו דו קענסט דיך אויסגעבן. So don't abuse it. דו ווילסט נישט מענטשן זאלן טראכטן, אוי, Zach דא, again with this shit. You know what I mean? You want to keep it more real. In some days you got to keep it to yourself, and sometimes you got to share, which we're good. That nanny yesterday, yes. It was a bit too much, that nanny. And איך האב עס פונקט, נישט פונקט. איך האב עס דורכגעטראכט. זי פרעגט אזוי ווי שייטל, זי ווייסט נישט. די nanny איז געגאנגען אין school. זי האט נישט געוואוסט פון Google? Any Google search וועגן wigs, ווייסט מען. I hope he is okay. If he went out walking, I'm sure he's fine. Fine מיין איך צו זאגן איז as best he could be. און אויך א צווייטנס pain קען מען נישט עכט נעמען אויף personal pain, מען דארף וויסן דאס. וועגן דעם אסאך מאל דאס איז וואס א professional איז, ער נעמט נישט דיין pain personal. ווען א חבר זאגט דיר עפעס, דארפסטו עס ארייננעמען און גלייך ארויסשיקן, שילוח הקן, עס לאזן גיין. קענסט נישט אננעמען א צווייטנס pain זייער personal. דאס איז א lesson וואס איך האלט מיך אינמיטן לערנען. 2 minutes to millions to enter Figgy's pocket. Yes. You gotta be ready. We gotta be ready. Izzy. גוט מארגן, Izzy. How you doing? He's good, he's saying. Shout out to Izzy. Izzy, ס'איז okay. מען דארף נישט אייביג זיין שטארק. מען קען אמאל זיין שוואך אויך. גיי ארויס אבער פאר א walk. גיי ארויס א ביסל שפאציר דעם מוח. ס'נעמט נאר א ביסל כח. Do you know how to handle millions? I don't know. I don't know. I just know it's going to be a huge challenge. און איך האף אז ווען איך האב עס, I'll be able to handle it. I don't know. I really can't. Facts. I really can't tell you. I don't know. I just hope so. I don't want to lose the friends that I have. So it's tricky. I can bring you a basic phone. Yes, CG. That would be great. Shia, hello and welcome. My brother got banned for 90 days. V, where did he get banned? Shia, Shia, good morning. Finally good weather. Yes. דאס קוק ווי יעדער איז happy מיט א שיינע וועטער. ווען עס זאל ווען א גאנצן טאג, יעדן טאג שיינע וועטער, wouldn't be interesting, would it now? No. Should be overwhelmed. Shouldn't be overwhelmed. די זאך איז, מען פאנגט אן קויפן זאכן. און די אנדערע friends קענען נישט מיטהאלטן מיט דיר, because דו קענסט עס afford ן. All of a sudden now that you go on vacation, you meet new people that could afford it. And you have the similar interest. All of a sudden האסטו ליב golfing, all of a sudden האסטו ליב cigars, all of a sudden האסטו ליב first class, און נאכדעם האסטו ליב יענע vacations. און דו קענסט נישט אויסצאלן פאר יעדעם. So it takes a lot of restraint ווען מען האט געלט נישט צו spend אויף זיך. And to understand that others don't have. א הונדערטער ביי א מיליאנער און נישט א הונדערטער ביי אן ארעמאן. און by the way, נישט פארגעסן, א מיליאנער איז ווען ער גיט נישט אוועק זיין געלט. Because if he gives away his money, he's not a millionaire. So עס איז pure חשבון. I'm gonna be back in a minute. Hold on. Alright. We're back. ס'איז געשען ווען מ'איז busy מיט אסאך אנדערע זאכן. He got banned from trading. וואס האט ער געטון? What did he do? און פון ווי מיינסטו אז איך קען עפעס טון? I'm glad you think so. Well, וואס ווייס איך? ASTT איז אראפגעפארן דא צו VWAP. He lost 20K. אוי וויי. I'm sorry. ס'איז risky. ווען דעם זאג איך, trade ן איז risky און איך, ס'איז play money. I really don't know what I'm doing. You don't get banned? אדער האבן זיי צוגעמאכט די account ווייל זיי האבן געמאכט, ער האט געקויפט shorts און יעצט קומט מען קלאפן אויפן טיר ווי די געלט און ער האט נישט, so מ'האט אים צוגעמאכט די account, יעצט האט ער א bill. דאס איז risky business, risky risky business. ראש השנה יומן. ראש השנה יומן. So yeah. ווען דעם זאג איך, if you're really praying for money, be very careful. Your wish might come through and you're losing your friends. So please, as long as YouTube is free, we're not losing. By the way, YouTube איז נישט אזוי free, ס'קאסט מיר געלט. די גאנצע setup קאסט געלט. You know? Are you telling me אז ס'האט פונקט גע halt עט ביי 189? Damn it. What's happening? By the way, כ'האב גע pin ט מיין comment פון מיין Amazon link. If you don't mind you buying things on Amazon, געב עס א click, דארפסט נישט actually קויפן דעם item, but פאר די נעקסטע 24 hours whatever you buy stays, I get a percentage.